Halo guys, ketemu lagi dengan channel Rider Ngawur. Sesuai janjiku kemarin guys, setelah pasang klakson truk di Satria FU 150, kali ini saya mau pasang toa 15 watt guys. Ini beli di Shopee, harganya 250-an. Ini modulnya 12 suara double tone, belinya juga di Shopee, harganya 150-an guys. Ya, kita pasang dulu guys, bagaimana suaranya nanti guys. Mari guys, kita pasang toanya dahulu guys. Ini toa udah kepasang kencang guys, kita ganti sambungkan ke modulnya. Kita coba dulu guys. Dikasih isolasi dulu guys ya. Yang kabel yang sama ini didapetin kotoannya guys, hijau-hijau didapetin ketuanya.
Yang kabel merah ini dapetin stop kontak atau aki yang plus guys. Yang kabel hitam ini ground dapetin body atau main aki. Sudah guys, udah kepasang guys, mari kita coba. Yang nomor 2. Nomor 3. Nomor 4. Nomor 5. 6. 7. 8. 9. 10. 11. 12. Ya udah guys, sementara ini dulu, nanti kabelnya diberesin dulu ya guys. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.